Chevang bomlo. Bang akhei aphan langselet nang hijim nangpo alam ilitum chethanthe, seta ilitum kachethan ke, ilitum a-anvan, ilitum alongle phelang, bang hong pen kevang konat mana keche kebe aso atum aphan itum pi thekthe pusi itum chethan chot. Bang apai aphan langselet nang pule kachethan kali, epai aphan chinghon nangpo an itum kachethan ke. La-an ave itum chethan ke. Lasi epai aphan kachinghon, epi longri aphan kachinghon ke dak ke thangnat ta kaphere athai ave, katherak athai ave. Itum kachethan nangji ke tovar ajaprong ta chok, thengpi rum torprong ta chok, kithi kulat ta chok, hanani sai katiki along ta chok, nahok ta itum ta laso alam kachethan ke kaphere nangji katherak nangji alam thangta ave. Lasi pini dak le thot sitame hithi angbong ilitum arjaprong sitame ilitum chethan nang. Ilitum adet alongri ke nangkachari nangkachalon atum kechokche ajoine pini abang ke ilitum elongle phelang ta bang aphansi pilaplo. Ilitum kecholong nangji anvan ta bang aphansi chipi-etlo. Ilitum kangni nangji anghoi ta ilitum bang aphan chipibom pangchengbomlo. Non abang ke pibom pibom vangbomlo. Non het jong abang ke ilitum anghoi kep sitame bang aphan pime pu anta ilitum ke la-an angdeng ta vangthuijuilo. Elongle phelang itum kachari anghoi bang aphan pime ma pino ma puta kacharju abang ta dolang. Ilitum alongle phelang chipi-etlo pulotangte ilitum arideng kopisi kedoji ma hala abang ilitum chimunti thedet. Non anta pime ma pino ma pusi charjubomlang. Lasi non pini lapu-an ilitum keng pen kedam iduk kachinghoi itum kachesong nang ke lake. Hala ilitum kopisi kemang ma la plengvek nangji chokvek nangji pu la arpong turpring akehang angthek ke lahelo. Konat ma itum kapaleji pu kabor-i haladak lele tik abang ke ilitum sangnolo, hala korhet korling si itum ke dobom nangpo. Kosonlo kapachunpo. Kosonlo itum kapaplengpo labang kali, itum la paplengvek nangpo, halabang si itum munthi nangpo. Lasi dak Karbi Anglong arlo ke tribal area pusi pulo. Tribal area pulotangte itum dak inglong arat kedo-an, inglong aso kedo-an ke ilitum e-anvan, elongle phelang kacheraikomji aphan abang ke ilitum sai dengvek nangkokpo, non ta dengbomlo, dak ke lapen ilitum non abang ke kacheto abang ansose cheto nangkokpo. Pachunvek nangpo, la chunche pulotangte anparke kevirji aphan chonghonglokji ma puchotlo. Non pini ta do or die pu angdeng non kedeng nangkok abang ke chipithi-et nang pu aphan le pudam kali. Seta kevirpo ke ante. Kevirpo angdeng nanglelo lasi keklemsi keklemji ma, kevirvedetji aphan nangli bor-isi bor-iji ma, matangte kevirji aphan chonghongkokpo ma. Do or die. Kolo abang lo itum kachongvaipo ke. Pini rat det itum methang aphan charju nangkokpo. Lasi pini ilitum abang ke kevirji kethiji abang ke ne chonghonglokle. Ne karkum kakonglong sitame, hajar abidi pen sitame ne labangso kevir, labangso kethi pen ne chepajokvekji pusi itum ke ko-an ma jakong kedo-an, ko-an ma bidi sore kedo-an ke itum pini ta chepharanglo. Lasi dak Karbi Anglong arlo kedo-an inglong arat, Karbi pen kechenglok, Garo atum, Tiwa atum, Khasi atum, Dimasa atum sitame dak ke nangbardun nangpo. Inglong arat kedo-an, tribal aso kedo-an ke nangbardunsi laso kachesong along ke jakong nangpidun nangpo. Lasi lama ke-ong than thelo, non laso kachesong ilitum chunche tik abang ke angdeng kaprek kaprek sitame dengponbom nangkokpo, seta laso kemang ke kadokave ta mathathip nangpo, lake plengvek nangpo, chunvek nangpo pu matha nangpo. Ajahak atum matha, la pachun un-e ma itum, chesong varet pen itum papleng un-e ma la kacharju atum do. Lasi neli laso along karju kangtung abang lahelo, itum Hemprek aphan mangdun hai. Hemprek palongji pachunji pulotangte ha Delhi dam nangji. Ha Delhi along bang ko-an MP pharo phoso se MP aphan itum pekroi dam nangji. Ehem achatai along ke-unji ahormu kali. Ha Delhi alongsi itum pachun unji ahormu Hemprek aphan ta itum jongsi mangdun hai pulotangte, lake JKB amen kangthanji ke dak Diphu ehem achatai along keklem un ahormu atum un-edetji ma. La charju si nang itum. Hemprek aphan itum mangdun hai-etlo. Chesong hai, mangdun hai. Ante lake JKB amen kangthanji ke dak ehem atikup along klem un ahormu itum pi apotlo un-edetpo ke ante. Kopi apotsi itum mang hahedet nangpo la. Lahelo, lasi itum un. Inglong pu akacharleng along pu. Lapu-an kacharleng along jongsi itum sai tiki hai, sok suti kehai pulo tangte aklam hidi along itum haihe dai ma. La-an jongsi itum chipiduk un pulo tangte. Lahelo, lasi lapu-an akethe aphan itum jongsi manghai pulo tangte, la ta itum pichun un vekji lake itum methang aphan kacharju nangji alam masi avelo lake. Ining arlo kebi nang, kebiri nangji athai masi avelo. Lasi choningrilo, kadokave ta labangso kachesong along itum kechok vekji aphan, ke-un vekji aphan itum kadokave ta mangthip nang. Lasi nanglitum athengno lam ethe the nivet sitame, kejai abangke lapu-an si ingtonkoklo.